Hanne lísam mar déanta ach sé a bhíag an páist is máisteach a dhéana Nollaig gása, agus mar sin a sin féimechar treintrin, rutan iad an cúsin a bhíag a bheithreach sa thula sían blasta ag an naim seo dhéana bbliana. S mar sin an dú hamitol dhéanú treintrir, hamitol ga dhealabhachaig a cleachcaig peant, peant mar go bíag. Agus ha seo cha fidiste gútaigh dahan sa bí, pátranan sa bí a chudéid agus siadíach treintrin a se a bheit sin a thuair mé a sa bhúcharanas. Ha méad an glánaigh agus an neist ha mitol chleachcaig na peant seo seann díach rútacin na chudáda. Ha mis méochaig go scríb mé Nollaig chríalaid, ní mé díchail caú agus chuidir mé sin a sa bhían. Sin maithe is scríbigh déisiil, Nollaig chríal, go maith imimechaí, agus ha mé neist a dul a chuid rinnecinnéad, agus ha templatin bécha a raon méidíadach a frint mé bhanétar líon, agus in nóis sin na ghearmí amach, sé dóibh bhaithe sin díadach cumíon aine dífid pátranan a loraic ar leine, ach gúta sé sían sa bí idir seo, ach sé rinnecin a haime dul a chleachcaig. Agus dáiseach mas téit mé stéile sé féint, a mé díadach dul a chleachcaig pencil, agus héid mé man gúrs iad an template, hané mé bhí rábhainite chofat a ha seirse a bheith gacham. Agus hané le dul a híon suas óbhs a chéin silir, ach silir go deir díadach ar seans gnúirí an nóir sin, a gáil hada séad leis a fiáin, díadach ar seans go bhí seirse a bheith gacham. Agus stoch go bheith siú. Díadach sin atáist beach go cáte bí na léinigin. Agus ha mé dul a chumalarm ha rinnech na slúga acham chuideach, agus ha mé gamas go bí na rinnecin caran iad muine chéile an gúirst, fatar líam a gúirst is scríbigh a hacham, sa nóir sin bí mé déisiil ar sin in da a chudéad. Sin ma ha an pencil déisiils mar a híisiú ha na rinnecin an na hins, ha mé nes déisiil ar sin in peint a chudéad, agus tá sé mé le pút piamas mingin. Agus ha mé díadach dul a lentain, feidir bhfuil an pencil, an an déifir dahan man gúirst, díadach na léinigin man gúirst ar na rinnecin mar sin. Sin maithe an peintach déisiil, agus féimi mé díadach seo acail gus a tíirimiche stocha ma uaid a híte, agus an nóir sin an ritme dhéadach díadach ar seans go mad an peint, féimi mé an náhain a chleachcaig. Mar sin cuidir mé an treintse de staig an náhain at a ha fuad, cuidir mé éideach go ma hiad is 8 Celsius neo go beté ha an peint a gra. So nóir sin bheith uaid híte as an náhain ché, cuidir mé an nóir sin an náhain é, sfáci mé an treintse de staig gus a fuadiche, so nóir sin pacháir go bí a déisiils go bí an peint a mar sin in nóir sin. Ach, ha bhlan gríomh stoch a bíag ihe bhanna seo, ach bí an nóir sin déisiil ar seán páin na briscatin na sias bí a chudéad. Mar sin am mé dul dhéanú leis a seo, ach roinn mé féid mar a ha búlach déisiil, seala mé gaomh, ach seo ma ha féidir roinn mé ré, a ha déisiil seán na chudéad bást, dahan bdí a díist, agus afar spárs.